Sarong water delivery tricycle ang nabudalan kang PNR train sa Balaguer Street Market site Darag Albay. Alas 8 ning banggi kang nakaaging Sabado. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Johnny Mabini, ang Chief Traffic Investigator kang Daraga PNP. Ma-deliver ko ta kan mga pangargang mineral water ang nasambit na bikulo sa parehong lugar. Alagad kan mapaliko na pawala. Dai subot kanina reparo ang padangadang na tren na biyaheng Naga Legazpi na nauli sa nasambit na insidente. Sa kusog kang pagkakabudal, nakabarabad ang tricycle asin nakatama sa nakaparadang pick-up sa gilid kang riles. Dai man nakulugan sa pangyayari ang delivery rider. Makalis na makalukso sa pigmamaneyong bikulo. Sabi ko naman sa driver kang tricycle, siguro daragar kang kapagalan niya or hindi man niya siguro napansin. Akala niya kasi, una niya is kaya makalaog siya naman sa iskinitang mawala ko na siya. Yung problema langanin na. So tricycle, magiging dit naman lang ito maging total wreck. So so nakaparada man na bikulo duman, halos, so gabos na right side portion niya is, talaga, damage talaga. Inako naman kang delivery rider ang gastuson sa pagpapairahay kang pick-up. Sigun sa PNP, ini ang primerong best na may naaksidente sa Banwaan, imbuelto ang PNR train. Kumbaga, dahil man yung kiprinong biriglaan. Kumbaga, kita ang ma-adjust dyan. So, mga bikulo, so mga pedestrian, kita dapat na mag-adjust. Bako naman sa train. Kasi, pag ika nabanggagaan, magkaigwa man ki aksidente, halos wala man yung pananagutan ang train, ang PNR. Kumbaga, kita man giraray. Kumbaga, kaya baga may mga signboard dyan na stop, look, and listen bago ka mag-cross. Magigirumduman, Hunyo 19 ngunya na taon, kan mabangga man kang PNR train ang sarong tricycle sa barangay Taladong Kamalig Albay. Naikinairido kan tulong personang lunad kaini. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal,